Kirim tadi di Jokowi. Iya. Patai oto. Alah. Alle metunu, lantu baju yang pautunu. Lata'niki, masalahna lata'. Battu sa'le asara' tau. Bone. Pere-pere tu batena gaya na nipatako. Mana ba, woi? Aggale-gale tu wae, woi. Dulu tawai. Ai, ai. Kale-kale ko anjo. Ai. Dulu jemba. Jempol kiro deh, salah. Jempol kiro. Ai, lalang, lalang nyenyare. Kalari binuang mingka lari-lari terus entar. Asarang. Asarang. Manja. Nrerang aja. Selesai ini. Tenaja anjo pemae. Juga kalimpapa. Nakulle iya maraeng iya tanja'na. Maraeng tanja'na iya, nompa ri bakkallu sini. Kammaya anu, anak-anak. Anu ya, anu rumah videona. Nakulle nakana rapi, nakulle nakana, "Ngapa tuh berubah kamu?" Orang apa tuh tanja cewek sering ya, memang orang tua aja gitu. Makanan tuh aja boleh. Dia minta menyalana batu jua. Tujunna kacari-cari punna tau tuju kan, urut tongki pilangngeri kali sana tuh tujua. Bukan kasi kakak, bagi kata lu. Nukana, "Kak, iantu nakaba bapakna sasalo lampa." Karena di sini punna nulle banyak syukur. Ya, antu. Tela, Kak, Pak. Tela, Kak, bagi sini punna. Biasa bangkaya manna pasti nakana ngapa tu beda kamma. Biasana alo-alo senne kasar-kasar. Banyak tau tu maksudna. Natai, tena nikiringi doe' ka kalenna nakiring motere'. Na nalangngere', ka nacukkuruki. Oi, saya waraki le'baki di. Bulang a'jing dia taua cukkuruki intu, manang tu taua ri Makkah. Jadi, araka injo na, aku jari kukana manjo ma'ne salah ri bulang a'jia. Ale pajako cukkuru' ngana salah. Jadi nakana matu ma'ne dapat. Tena. Nakke cukkuruki. Injo gele-gele Makkah. Na cukkuru' mintong bede na manna tu ajinu na tauji. Apa iya? Injo tu mange aja mai. Ayo, Bapak Siono riolo. Cukkuru' manjo tau mentah. Mae aji. Mae aji, mae umrah. Mae aji. Mae aji. Umrah, mae aji. Kamana mantong tau mae umrah, cerata mantong cukkuru'. Namanya apa? Iya, jari intu dari cukkuru'. Nipa-niparu. Iya, Pak Sendo, tapi jangan toto-toai punna apa. Ih, weh, nanya nika'ru lagi kari. Injo pekkang. Enre' dudu, enre' dudu. Carita maki dah. Ah, ri bagus. Empatena lani pa'lessoki. Ah, iya.